Kemi na ndohio o mundu akiroina uria oi wega igikeno gicorete ithithi-ini cia ikaria itura ria Irunduni aria monekete gutaukwo ni thimo ya mugikuyu ati ngemi ciumaga na mucii maitikite barabara gukungwira kiria maugite ni uhotani wa mwana wao munini wa president Mwamure Kithure Kindiki. Uu ni thutha wake guthererio barabara ya kwihitithio ni igoti. Aikaria aya na aria maumururukire ndagika nini tu thutha wa itua ria igoti mambĩrĩirie kũina nyĩmbo cia gũcokia ngatho na gũtũgĩria Kindiki ũrĩa maugĩte nĩ ekũranĩire na agakinyanĩria ikĩro ciothe cia gũtungatĩra bũrũri na matekũrĩa marĩgu mambĩkĩte igongona rĩa ũkũngũĩri kuona mambura nĩ njono. Niko na furaha tele katika roho yangu kwa sababu Kithure Kindiki ni jirani wetu na ni kijana wetu. Hata mbeleni kabla ateguriwe naibu wa rais alikuwa anatusaidia katika hii kijiji. Tumeanza saa hii. Tunaanza saa hii. Tuko na furaha sana, hata hatutalala leo. Tutakuwa tunasangilia huko. Iguru waguo moretie mucirithania munene Martha Koome arire mubango mugima wa kwihitithia Kindiki ta munini wa president muthenya wa rucio riũa ritathwite niguo thamaki federa na kiraoni cinuke mucii. Justice iende mbele, asoe hii ni Kithure Kindiki ndiye akwende viti wetu. Aidha leo ama kesho. Kwanza kesho tumgefurahi sana. Leo tutafurahia, tutalala kukula sherehe. Tumefurahi sana. Kindiki amenimotivate kwamba hakuna mtu hawezi toke hata kama unafanya kazi zako. Unaweza ibuka, unaweza kuwa hata rais. Sima tuchinje mbuzi na ng'ombe, kuku, kondoo na kila aina ya yote ila tunatumia kukura hapa kwetu. Na kuona mwanane wa itura ahikaria amoretie Kindiki agucie na mwena wao amaririkane na akinyanĩria imwe cia tabarĩra cia uthii wa nambere ta waki wa barabara na kumanyotora na mai. Najua hata zile zinda zote tuko nazo huku za mabarabara, maji, hizo zote ataongoza viongozi wetu wote kutoka MP kwenda MCA na viongozi wale wengine wote waweze kutufanyia kazi mzuri. Hiyo yetu ni kupanywa kuwekewa lami, tufanywe barabara iwe salama, maji ya maendeleo. Maji ndio ya kwanza. Ndoini ha Inooro TV nitagwo Gitonga wa Wambui.